bung somni pakhatna tin Davida damlain akum zonin kumthum tra matla a tin Davida chuan lalpa chu arona tin lalpa chuan solale achung te thisen chua tu te wanga ni e Gibeon mi te that mai sia ati a tin lal chuan Gibeon mi te chu akova Gibeon mi te chu Israel a thla te an nilova amor mi la chun te kha an nizoka Israel thla te chuan an laka chia an lo cham to a sola chuan Israel a thla te le Juda thla te ta na thane mangaya wangin tha atum thin mai ani Davida chuan Gibeon mi te hena chuan enge kati sakang che u lalpa ro chu malin som theinan eng anga in rem na nge ka siamang ati a tin Gibeon mi te chuan a hnena sola le achung te nena kan chung thu a hian tangkarua le rang ka chaklam thu anilova Israel zinga hian mi ti hlum theina kan nei heklo anti a tin ani chuan in soi ang apiang chu kati sakang cheu ati a tin lal hna chuan mitiboral tu le Israel ram chunga reng om lovati boral tura mi phiar tu chu afapa pasari te min pela lalpa miruat sola omna Gibea khuwa chuan lalpa ma a kan khai hlumange anti a tin lal chuan peang miang ati a nima sela lal chuan lalpa hnena Davida le sola fapa Jonathan akara an pani akara chechamna wangin sola fapa Jonathan fapa Mephiboset chu ahuma lal chuan ai fanu rispi in sola fapa pani arhinsak Armonia le Mephiboset ero chu ruaya tin Meholat mi Barzillai fapa Adriela sola fanu Mikalin fapa panga arhinsak tenen tin Gibeon mi te kuta chuan ahlana tin anni chuan lalpa ma a tlanga an khai hluma ti chuan an pasari chuan mun khata an thiza a bu seng hun barli seng trantir lai velin an ti hlumani tin ai fanuris pi chuan sai ipuana la a bu seng tir ata wana tanga ruin aron nan thenga a omnan lungpui chunga a inzara an chunga chhuna chungleng sawa te fukle zana ramsa te ompo a phallova tin ai fanu sola meinu rispi thilti chu Davida an thrila tin Davida chu akala Philistia mi ten Gilboa a sola an thania Philistia mi ten Betsan mualaya an khai rutu Jabez Gilead mi ten hena ta sola ru le afapa Jonathan ru te chu ala a chuta sola ru te le afapa Jonathan ru te chu ala chowa ti chuan an khaya te ru chu an lakhoma tin sola ru te le afapa Jonathan ru te chu Benjamin rama zela khua a apa ki sathana an phuma ti chuan lal thupek angzelin an ti a tin chumi nuwa chuan chumi ram chunga chuan pathian alung oita a tin Philistia mi te chuan Israel mi te chu an do le a Davida chu ami te ne nan chuka Philistia mi te chu an zubeya tin Davida chu achau ta hle maya tin isbi benoba milian fapa te zinga mi a feiri lamdar sekel zathum ngun nam thar pai chuan Davida chu tha atuma nima sela zerui fapa abisayan achana Philistia mi chu abeya athatta a tin Davida mi te chuan Israel te khonwar iti mi lo nan indo turin kan hnena ichuak ve to hau lovang ti in alaka chia an chama tin heti hi ani a chumi nuwa chuan Philistia mi tenen gob khua a indona a om le a chuti chuan husat mi sibeka ya chuan milian fapa te zinga mi safa athata tin Philistia mi tenen gob khua a anin do le a tin Bethlehem mi jare orgema fapa Elhananan git mi Goliatha athata a feingul chu themkol ang ani tin
Gad khua indona a le a chuta chuan misang tak mai akut le lama zungtang paruk akele le lama zungtang paruk avaya somni le palinei hi a oma ani po million lakapiang ani tin Israel mi te chu avachowa Davida unaw Simeya fapa Jonathan chuan alo thata tin chung pali te chu Gad khua a million lakapiang anni a chung chu Davida le ami te kuta an thi a bung somni pani na tin Davida chuan a hmel ma zong kuta ta le sola kuta ta lalpan a chan chuani chuan he hla thu hi lalpa hnena asoya ti chuan ani chuan lalpa chu kalung puile kakul puile mi chan him tu ani a kata nge yani kalung pui pathian ama chu karingang ka phole ka chandam na ki ka kul bing sang le ka in hum him na ani ka chandam tu nangin pong nor na lakata mi chandam thina faktlak lalpa chu ka kovanga chuti chuan midau tu telaka chandamin ka omang thi na phone chuan min hual vela pathian ngai saklo na tuilian chuan miti hlawa seol hrui hrual te chuan mi phuar vela thi na thang te chuan mi oka kamang anin lalpa chu ka ko thina ani ka pathian chu ka au thin ani chuan abiak ina tang chuan ka o ria a tin ka au thom chu abenga aluta a chu vele leihi anginga akhurta a athin urawangin van in nga nat telamin akhurin angingta a anara tang chuan mei khu a chho tangut nguta aka chuak mei chuan akang ta hlua chu chuan mei holpo atial tadur dura tin ani chuan van te po atikuna achukta a ake hnuaya te chuan thim cha mup hi a oma cherup chunga chuanga a thok ta a ani thitha a te chuan an hmu a tin thim chu ama hual vel na buk te a asiama tuite vana chhum cha mup te chu fok khomin a ma en na awang chuan mailing te chu a ala lalpa chu vana khian alo ridur dura chungnung bera chuan a o chua tin thal te chu akap chuaka anni ho chu atidara kolte a phet tira ati buai tanuai hloma chu vele lalpa zil hauna wanga a hnara thochuakin a chem vaka wang chuan leilung nga chan te chu ti lanin a umta a ani chuan chunglama tangin aron bana michela tuitam takata minuk chuaka midau tu chak taklaka chuan mi chan hima mi hotu telaka po ketan chuan an chak lutuk si a anni chuan ka van duai ni chuan mi beya nima sela lalpa chu ka in nga na berani ani chuan mun thol taka mi hruai chuaka ka chunga loma wangin mi chan himta ani lalpa chuan ka felzia angzelin ka chunga atia ka kutte athiang limzia ange in mirulani lalpa kong te chu ka zoa ka pathian ne na ta chu sual takin ka kalbo ngai silova arorel na zong chu ka ma a thina athuruat tela chu ka hoisan ngai silova ama laka chuan soisel bo kani boka ka kholo na ta ka in thiar filim thina chu wangin lalpa chuan ka felzia angzelin milo rulta a amit mua ka thiang limzia angzelin mi khongai thei tak laka chuan khongai thei takin i in tilanganga mi thafam kim laka chuan thafam kimin i in tilanganga mi thiang lim laka chuan thiang limin i in tilanganga tin milu lul laka chuan lu lulin i in tilangang hreom tuar mi te chu i chandamanga mi chapo te ro chu iti tlom theinan an chunga imit a furenga o lalpa ka khon varini si a lalpa chuan ka thim na hi ati engang nangma tranpuin ral ka bo si a ka pathian tranpui bokin kul ka zuan khu mani pathian zong akong chu thafam kima
lalpa thu chu fia ani to ama ring tu zong te tan chuan ani chu pho ani lalpa lo chu tunge pathian omni kan pathian lo chu tunge lungpui omni pathian chu ka kulpui nget tak ania ka kong ati thafam kim thin ka ke te chu zukpui ke angina siama ka mun sanga te mi om tir thin ka kut te hi ral kap turin azir tir thina chuti chuan ka ban te hian dar thalngul akwai zo hiala nangin i chandam na pho chu mi pe boka i in ngai tlom da in mi siam lian ta ka hnuaya ka ke pen na chu itizawa ti chuan ka ke te hi atleng lo mi do tu te chu ka pha a ka ti borala ti boral de ra an ma lo chuan ka kir hek lo an thole theilo na turin ka ti boral de ra ka sat choka ani ka ke hnuaya an tluta a nangin in be na atan chuan chakna in kataya mi hreng si a miron be tu te chu ka hnuaya itudol ta a mi hotu te chu ka ti boral theina turin nangin mi do tu te chu min hu chonin i om tir ta boka an hoi vela nima sela chandam tu tur tu ma an om lova lalpa ngei chu an han ena nima sela achang silo chu vele le vai vut ang main ka vosom depa kotlai chirdiak ang main ka tiphera ka the dar veka nangin kami te sual na laka po mi chan him ta a nam tin lu ni turin mi vong tha a ka hian ngai lo nam chuan ka rong an bol to ang nam dang te chu ka hne na an in pe anga ka chan chin an hriat vele ka thu an zomang nam dang te chu an chuayanga an kul binga ta te chu khur chungin an lo chuakang lalpa chu anung renge ka lungpui chu fakin om sela mi chan dam na lungpui pathian chu choi moin om ro se phuba milak sak tu le nam tin ka hnuaya tudol tu pathian ngei chu ani mido tu te lakata mila chuaka ani nangin mi be tu te chung lama chuan mi choi ka nga minun rong lakata chu mi chan him thina chu wangin olalpa nam tin zinga chuan lom thu ka hrilang chia i ming fakin ka zai bokang ani chuan chandam na ro pui tak alal apithina a hriak thi achunga davida le athla te chung nge ya chuan kumkhua in angil nei zia alanti rang ati a bung somni pathumna heng hi davida thu soin hunung ber ani jesai fapa davida sang taka choi sana jagopa pathian riak thia israel te hlamoi tak phua tu chuan a soya lalpa tharau chuan keima mi mangin a soya athu chu kaleya a oma israel te pathian chuan a soya israel te lungpui chuan mi chunga fel takaro rel thina chu pathian thri chunga ro rel thina chu ni alo chua chhum om hau lo jing eng ang hi ani anga ruwa sur nuwa kholo thianga leya hlo bet chor no dep ang hi ani ang kan chung kwa chu pathian hne na mi ani lom ni chatuan thuthlung chu kan hne na athunga engkim felle tinghet tlatin ka chandam na kim le du thu sam kim achor chu atir long mo misuak sual te ro chu an za in a hnol bo mi ling ang an ni anga kutalak mi an ni silo a khoi tu tur chuan thir le feingul roi jok tur ani a ti chuan an hmuna halral vek an ni ang ti in mi bia a ati a heng hi davida sipai huai sen ming te chu ani takemon mi joseph basebetha chu sipai ho tu te zinga ho tu ber ani a ani chu trum khata mi zariat that tu esnit mi adinoa anti bokha ani tin adot tu chu a ho mi dodova fapa eliazara ani a chu mi chu philistia mi te indo tura an pun khoma an chowa israel mi te an kalbo veklaya davida nena sipai huai sen pathum te zinga pakhat kha ani
ani chu athova Philistia mi te chu akuta khama akhan dai po thla theilo hial khopin athata chumini chuan lalpan na satakin angam saka tin mi puite chu anunga ralak thil la tur ngotin anlo kir le a tin chumi dot tu chu harar mi age fapa sama ani a tin dailua omchuk namhuna Philistia mi te chu lak tumin anin fok khoma tin mi puite chuan Philistia mi te chu an tlan chiat sana nima sela ani chu chumi hmuna chuan adinga aveng tlata Philistia mi te chu athata tin lalpan na satakin angam saka tin sipai huai somthum zinga pathum te chu an chuka bu senglai takin Davida nena adulam puka an kala tin Philistia sipai ho chuan Rephaim kona tran hunan khuara tin chuti lai chuan Davida chu kulbinga a oma chuti lai bok chuan Philistia sipai ho chu Bethlehema an oma tin Davida chuan tui achak em maya Bethlehema tui chun chua tui kul kong khar kianga mi kha inturam bi pe han omte sela o ati a chuti chuan sipai huai sen pathum te chuan Philistia sipai ho chu an ton tlanga kul kong khar kianga mi Bethlehema tui chun chua tui chu an vachoya an kenga Davida nena an kalpuya nima sela alo indu lova lalpa tan abun chuak ta zoka o lalpa hei hikati lo tur zia mai chu thi huama kal te thisen chu ka indo nemni ati a chuti chuan a indu talova chung thil te chu sipai huai sen pathum te chuan anti ani Zerui fapa Joaba unaw abisaya chu an pathum zinga ho tu ber ani a fein mi zathum abeya athata pathum te zinga chuan ming that a hloa pathum te zinga chuan choi moi tlak ber ani lom ni chu wangin an ho tu atan an siama nima sela chungnung ber pathum zinga chiertel akailo tin kebzil mi huai fapa Jehoiada fapa Benaya thilna satak titu chuan Moab mi huai sen Ariela fapa te pani athata tin azuk chuka vurtla khun lain khuar khuruma sakei baknei azuk that boka tin ai gupta mi million tak athata ai gupta mi chuan fe kenga nima sela Benaya chuan tiang kengin azuk pana ai gupta mi feiken chu achu saka ama fei chuan achun hlumta a Jehoiada fapa Benaya chuan chu tiang thil chu ti awangin sipai huai sen pathum te zinga chuan ming that a hloa mi somthum te ai chuan choi moi tlak ani a nima sela chungnung ber pathum te zinga chiertel akailo tin Davida chuan ama aveng tu ho tu atan ada a Joapa unaw asahela chu somthum zinga pakhat ani a Bethlehem khua ami Dodova fapa Elhananate Harot mi Samate Harot mi Elikate Pal mi Helezate Teko mi Ike safapa Irate Anathot mi Ebiezerate Husat mi Mebunayate Aho mi Zalmonate Netofat mi Maharayate Netofat mi Baana fapa Helepate Benjamin atha Gibea khuami Ribaya fapa Ithayate Pirathon mi Benayate Gaasa luite mi Hildayate Arbat mi Abi albonate Bahurim mi Asmavethate Salbon mi Eliabate Jasena fapate zinga Jonathanate Harar mi Samate Harar mi Sarara fapa Ahiamate Makat mi Ahaz baya fapa Elifeletate Gilon mi Ahithofela fapa Eliamate Carmel mi Hezrayate Arbit mi Paarayate Zoba kwa mi Nathana fapa Igalate Gad mi Baniate Zerui fapa Joa paral thuam kengtu Amon mi Zelekate Bierot mi Naharayate It mi Irate It mi Garepate Hit mi Uriate Anni
an za chuan somthum le pasari an ni bung somni palina tin lalpa thin urna chu Israel te chunga alo thokle ta thuta kalla Israel mi le Juda mi te chiar vekro ti in Davida chu an poi khoi turin a chok thova tin lal chuan a hne na sipai ho tu Joaba hne na chuan Israel namzong zong zinga hian dan atanga ber seba thlengin vak vela mi engzat nge an ni ka hriat theinan chiar vekro u atia tin Joaba chuan lal hne na lalpai pathian chuan mi puite tipungin engzata tampo ale za po lalpa kapu hian muhman ro se nima sela lalpa kapu chuan chu enga nge mo hriat chak le atia nima sela lalthu chuan Joaba le sipai ho tu te chu a hne ta a ti chuan Joaba le sipai ho tu te chu Israel mi te chiar tur chuan lal hne na ta chu an chuak ta a tin Jordan ra lan vakaya tin gad ruam lai tak dinglama kho aroe ra chuan Jazer thlengin mun an khuara tin Gilid ram le ta tim hot si ram an thlenga tin dan jaan an thlenga Zidon panin an kalvela tin tura kulte an vathlenga tin hif hole kanan mi te khua zong an thlenga tin Judai chimlam Berseba a an kala chuti chuan ramzong zong an fan chuan nu chuan thakwa le ni somni rala Jerusalema an lo ho a tin Joa pachuan mi hringzat chin chu lal ape a tin Israel rama chuan khandai kengmi mi huai sen nuai riat an oma tin Juda mi chu nuai nga an oma tin mi hring a han chiar zo chuan Davida thinlung chu anatahle maya tin Davida chuan lalpa hnena kathil tia hian na satakin kalo sualta ani nima sela tuna hian o lalpa ichhia hlo kholo na hi da bo turin kange na che a thak takin kalo tita ani e ati a tin zinga Davida a han tho chuan Davida zol nei gada hne na lalpa thu alo thlenga kalla Davida hne na lalpan heti hianati thil kong thum karwat sakchia ichunga kati turin pakhat thangro ati e ti in chuti chuan gada chu Davida hne na akala a hrila a hne na irama hian kumsari tram ichunga alo tlak nge I hmel mahma a an chung che a thathum lo tlan bori nge irama ni thum hri lo len mitir tu eng angin nge ka chan don in ngai tu la mi hril ro khai ati a tin Davida chuan gadan hena kamanga ang hle mai lalpa kuta tlulut phot mai ila aza ngai na chu anasa hle si a mi hring kuta chuan mitluk lu tir lul su ang che ati a chuti chuan lalpa chuan Israel mi te chunga chuan zinga tangin hun ruat ang thleng chuan hri alen tira ti chuan mipui zinga mi chu dan atangin Berseba thlengin mi sing sari an thi a tin van tir kovin ti chetura Jerusalem lama akut ahan lek chuan lalpan thil thalo ti atum chu alam leta mi te tiboral tu van tir ko hna chuan atok to e ikut lek to su ati a tin lalpa van tir ko chu Jebus mi araw na hrui bula chuan a oma tin Davidan mi tilum tu van tir ko a mu chuan lalpa abia a ngai te kalo sualta a diklo takin thil kalo tita ani ma se heng beram te hian eng thil nge anti ikut chuan keima le kapa chungte mi khoi zok ro se o ati a tin chumini chuan gada chu Davida hna akala a hna chola Jebus mi araw na hruya lalpatan mai cham han siam ro ati a tin Davida chu lalpan thu apek anga gadan arhil ang chuan a chhota a tin araw na chu a han hoya
alampana lal le a ho te local chu a mu a ti chuan around a chu a chuaka a hmaya le si in lalma a chuan a bok khupa tin around a chuan engwangin nge lalpa kapu chu a chia hlo hne na a local le ati a tin davida chuan mipui te laka hri a kian theina tura lalpa ta na mai cham siam na i hrui lei turin ati a tin around a chuan davida hne na lalpa kapu chuan o mati chu la sela hla nang miang ente halrala hlan atan bong pa te chu a oma tin thingatan hrui man ruwa tele sebong thuam na te chu a oma o lalpa heng zong hi around a chuan lal a pe veke ati a tin around a chuan lal hne na lalpa i pathian chuan lo chang chero se ati a tin lal chuan around a hne na nilove a man nein a lei nge in ka lei sak zo kang che eng ma in seng so lovin lalpa ka pathian hne na halral thil hlante ka hlan top lowang ati a chuti chuan davida chuan hrui le sebong pa te chu tangka sekel somnga in a leita a tin davidan chuta chuan lalpa tan mai cha masiama halral thil hlan tele remna thil hlante a hlana chuti chuan lalpa chu an ram chunga chuan alung oya Israel ramata hri chu akiang ta a